Droeneuh ureueng inong ngon lakoe, ci teuwoe rumoh cit, na tom pernah droeneuh neucok jaroe lakoe cit lakèe meu'ah, na pernah keujadian neumat jaroe lakoe kan, ci neuwoe teuk neutes, neukhum neuteugom jaroe lakoe, neubeuet beumanyang. Neupeuduek bak ulèe. Na deungö? Neubeuet jaroe lakoe beumanyang, neupeuduek bak ulèe. Bèk bak ulèe lakoe geutumbok neuh. Neubeuet jaroe lakoe, neupeuduek bak ulèe droeneuh. Neukheun bak lakoe, "Ho neuh." Nyang hôi bang keu lakoe, "Bang, neumeudoa keu lôn beujeuet keu inong salehah, lôn beuasoe syeuruga." Seuôt lakoe, "Beujeuet keu inong salehah, gata beuasoe syeuruga." Neuseuôt, "Amin, ya Allah." Na tom keujadian droeneuh lagèe nyan? Na? Ah, nyang na cidong keunoe ukeue ineuk poto. Bah takue. Nyan lakoe neuh keuramat. Geuseuôt lé ureueng inong beurangong, "Teungku, lakoe lôn hana geuseumayang." "Ék keuramat, Teungku?" "Keuramat." "Hai, kuat patéh keuramat, model-model nyan keuramat." Makiban cit keuramat droeneuh beuna lungkai-lungkai beuna iku. Lakoe tanyoe keuramat. Keu soe keuramat? Nyan keuramat pribadi, khusus keu peurumoh. Khusus keu peurumoh. Itanyoe ureueng agam, nyan peurumoh teuh khusus keuramat tanyoe keu peurumoh droe teuh, bèk peurumoh gob. Bèk tapeukeuramat umum tanyoe. Bèk enteuk watèe woe malam ka tamong bak peurumoh gob, bèk mayang-mayang lôn keuramat. Ya hambo ngon geulungku lé peurumoh gob, gadôh keuramat teuh. Maka, "Ayyu imra'atin matat wa zaujuha radin anha dakhalal jannah." Bila maté sidroe ureueng inong, ureueng inong nyan meureumpok ridha lakoe, ureueng inong nyan tamong syuru. Nyan, tamong syeuruga droeneuh ngon ridha lakoe, kon ngon ibadat. Kon ngon ibadat neutamong syeuruga. Ibadat nyan keuwajiban neuh neupeubuet. Tapi kunci daripada ibadat droeneuh ureueng inong nyang na lakoe bak ridha la, ya. Yoh gohlom tameukawen, syeuruga geutanyoe diyueb tapak aki mak teuh. Al jannatu tahta aqdamil ummahat. Syeuruga di bawah teulapak kaki ibu. Yoh gohlom meukawen. Watèe ka meukawen, nyan syeuruga droeneuh ureueng inong yueb tapak aki lakoe. Nyang keujeuet teugeubôh tapak sigoe-goe neutheun. Bam keunong tapak, bèk beungèh-beungèh, neuteugom ju bak tapak, neueu geutanyoe lakoe keupeue ka eu. Keuneuk eu syeuruga leumbôi padum keunong garahai kubeudôh. Itanyoe agam pih bèk woe tayat.